Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onorá gom asó buli acá gorí. Onorálla aijja ar uggúa video loi aiccí, hás gorí zibá uggúa 2026-or January 1 tarikót DPP registration cúru óibo de asé. Ibár mutallek tinnán topic or mazé añí onoráre hotá hoiyúm. Foila sátot beci issá maincór sual ze tará noya Malaysia aiccé, aái baade UN or mazé noya registration or ziyán ekkán request foóñsaiyóre hagos faiyé de manúic asé, héndilla manúic ki registration híbar mazé tará házir ói faribó né, yiánor mutallek. Dui lombor óilde, yián añára keéngorí zani faijjúm, zibá ítarar torfóttun register goríbo de asé, hon zagar mazé goríbo, hobá baze goríbo, time yiánor mutallek añára keéngorí hoi faijjúm. Tin lombor óilde zibá DPP system asé, ibá cúru óibo de 2026-or January 1 tarikót, yián sóiyi, mogor jiníc ibáre ítarar torfóttun agelóta test goríbolla 37,000 maincór data loi asé, jiníc ibáre ítara test gorér, yiánor mutallek onoráre zanai dim. Añára sai foila sátot ek nombor topic, ziín hodún noya manúic ókkol Malaysiar mazé aiccé de asé, zetaráttu Bangladecór UN card asé, toi eçé aái baade UN or website ottún zetará apply goijjé de asé, hítarar ekkán UN or torfóttun hagos de feçá, zibá uggúa PDF file de feçá de asé, e héndilla file faiyé de, héndilla hagos asé de manúic héçe zai faribó né, yiánor mutallek hoité sailé onorá héçe zai no faribá. Kiyólla hoilé, ziyán tuñí hagos faiyé de asé, yián honó UNHCR or ekkán document no, yián bos ekkán tuñí noya refugee register óibolla ítarar hañsé ekkán noya request foóñsaiyé de, e ziín hodún tuáñr detail asé, héndilla detail hín tuñí UN ore zanai diyó de. Ítarar torfóttun tuáñre kobul gorí no lo, kiyólla zibá uggúa RSD interview asé, ibár mazé tuáñr zibá uggúa interview asé, ibá zodi ke tuñí pass ór hoilé, tuñí uggúa sóiyi refugee hoilé, toi baade ítarar torfóttun UNHCR or card ar ziyán UC letter asé, yián nelaiyóre de de. Toi étolla ziyán tuáñr hagos asé de asé, hagos yián honókkán document hísafe ítarar torfóttun no dóre. Hás gorí héndilla zetará website ottún hagos faiyé de asé, onorá héçe zai no faribá. E decór hókumotor torfóttun register gorédde ziín hodún already UN or mazé register goijjá manúic asé, héndilla maincóre gorédde. Tuñí zani faribá de kiyólla hoilé tuñí aiyó UN or mazé register no, eçé beci issá maincé buzé de website ottún register goillé asé, ibá register gorá, héndilla ói zagói, ibá register gorá no, ibá register goríbolla ekkán tuñí noya request foóñsaiyé de UN or mazé. Toi yar dui lombor ekkán jiníc añára bekkúnottún sual foida de asé, ziyán ekkán ítarar torfóttun register goríbo de asé, yián hon zagar mazé goríbo ar time hobáttun hobá baze añárattún zaga híyanor mazé za foribó, inor mutallek honó añára no zani. Toi inore hone zanai dibo hoilé, óit fare UNHCR or torfóttun onoráre héndilla ódde appointment diyóre zanai dit fare, ar noóile tuñí táko de elakar mazé zibá community leader asé, manúic íbar torfóttun tuñí zanilé zanit faro. Héndilla honókkán aiyó official update nelai no de, ítarar torfóttun zibá uggúa DPP noya register goríbo de asé, íbar mutallek. Yala saiyúm de tin lombor topic, tin lombor topic or mazé ekkán jiníc asé de, beci issá maincóre confuse gorí féle, 37,000 manúic loiyóre, ítarar data loiyóre de asé, zibá uggúa DPP system asé, ibáre de asé already ítarar torfóttun test gorát asé. Toi 37,000 manúic iín hontú loiyé onorá ekkán bout maincé sual goríba de asé, iín añára hoi kiyólla no fari, añára yó Malaysiar bútore así. Te óit fare jiníc iín, zibá UN or record asé, UN or torfóttun data honó eriyat decór hókumotore no foóñsa de no, foóñsa mogor deri gorí foóñsa de. Toi ítarar bútottun loilé loit fare 37,000 manúicor zibá uggúa data asé iín. Ar de asé ziín hodún manúic ókkol already héndilla ítara refugee manúic, ziín detention center or mazé bon asé, ítarar torfóttun loilé loit fare. Toi héndilla 37,000 manúic loiyóre de asé zibá system asé, ibáre pilot mode or mazé ítara de asé, test or mazé jiníc ibá asé. Toi ibáre start goríbo de sóiyi sóiyi tarík ziyán ítarar torfóttun announce goijjé de asé, 2026 January r 1 taríkor mazé cúru goríbo. Te onorá iínor mutallek hóbor ókkol faiba, ítarar hókumotor torfóttun aró detail or sáte jiníc ókkol nelai dibo. Te eçé hóbor hoiyé de bana ekkán jiníc, eçé kessú maincé bana yiánoré thaniyóre de asé, sul foijjonto faga féler, ikká goríbo, edún thiañ loibo, iín aijjó ítarar torfóttun honókkán detail clearly dahái no de, iín ítarar torfóttun zanai diyé de asé, iínoré antas gorí de asé, dhoilla bodoilla hoó de asé, mogor sóiyi sóiyi ítarar torfóttun jiníc bana ekkánoré dahái diyé de, ziín hodún refugee ókkol asé, ítararé añára biometric registration goijjúm DPP system or mazé. Muúntu zaiyóre January 1 tarikor mazé añára ítararé añárar sistemor mazé add goijjum baçi hotá hoiyí de yían. Te ibár mutallek aró añí research gorí saiyóre onoráre aró hudún jinis share goríbar asé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.